Сахӑр диабечӗ вӑраха тӑсӑлакан чир. Малтанхи вӑхӑтрах палӑрманнипе чылайӑшӗ асӑрхамасть ӑна. Апла пулин те пурнӑҫра самай чӑрмав кӳрет. Каярахпа вара инвалида та кӑларать. Юлашки ҫулсенче ҫак чирпе аптӑракансен йышӗ самай ӳснӗ. Официаллӑ кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енре 23 пин ҫын сахӑр диабечӗпе чирлет. Тата ҫӗр-ҫӗр ҫын тӗрӗсленменрен хӑйӗн чирӗ пирки тавҫӑрмасть те теҫҫӗ специалистсем. Паян тӗп хуламӑрта организмра сахӑр шайне тӗрӗслекен, куҫса ҫӳрекен центр ӗҫлесе кайрӗ. Эсир хӑвӑр организмри сахӑр шайне пӗлместӗр пулсан, больницӑна кайма вара вӑхӑт ҫук-тӑк, ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен республика тӳремӗнче хӑвӑр сывлӑхӑра тӗрӗслеме пултаратӑр. Кунта паян организмра сахӑр шайне тӗрӗслекен центр ӗҫлесе кайрӗ. Диабет центрне уҫӑлса ҫӳренӗ е апат вӑхӑтӗнче кӗрсе тухма пулать. Ҫӗнӗ йышши аппаратсене пула организмри сахӑр шайне пӗр минутра палӑртаҫҫӗ. Эп хамӑн сахӑр диабет пӗтӗрленнине пӗлнӗ, конечно, но ман кун пек сахӑр пысӑк ӳссе кайнине пӗлменччӗ-ха. Кун пек тӳлевсӗр тӗрӗслени питӗ лайӑх пулчӗ маншӑн. Чирӗ мӗн чухлӗ иртерех палӑртатӑн, ҫав чухлӗ лайӑхрах сиплетме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа кунта хамӑр ҫынсем, диабетпа чирлекенсен ҫынсем те килме пултараҫҫӗ, ытти ҫынсем интереслекен сахӑр шайне интереслекен килме пултараҫҫӗ. Сахӑр илеҫҫӗ тӳлевсӗр, полис та кирлӗ мар, паспорт та кирлӗ мар. Енчен те ҫыннӑн организмри сахӑр шайӗ пысӑк пулсассӑн пациента тӳрех эндокринолог патне сывлӑхне тӗплӗнрех тӗрӗслеме яраҫҫӗ. Диабет центрӗ ирхине 9 сехетрен 14 сехетчен ӗҫлет.